gúmottú tán faiyí. Allaye beggúnoré buzíbolla toufik douk. Añára guruf bátor mazé aijja bout bosór zeto tor hom báiye ki hotá hoibó, bála hotá hoibó, bura hotá hoibó, eggún malum ói giyé. Toi ó mor báiyain, aijjó kiyólla no buzór? Kissú báiyain de midiya boniyoró, Moge 14 gán town loi felaiyé, ki nam hoó, Bormattún tinnán, tinnán de asé town, tinnán townor mazé, Bormaye hókumot gorédde, 14 gán loi felaiyé. Eén teén hoódde, iín amma faida to onorá añárar ki óiye de yián ekkán gorí añáráre zanai do sai. Zetará hotá hín hoór, hín amma añárálla faida ki óiye? Muúntu faida ki óibo? Iín báfa foribó tuáñrattú. Toi Mog adde Borma duní zon uggúa óiyoré añáráre decóttu neelaitó saádde na. Héen né náki no? Mog adde Borma dunúa uggúa óiyoré decóttu neelaitó saádde. Te ar noóile de asé, Rohingya koumoré aijja 75 bosór foijjonto colonial genocide goijjé de. Koumiyot loi felaiyé, nationality loi felaiyé, keéngorí loiyé, tará siyasot loi loiyé, siyasot hoóde híinoré yá. Zedún Rohingyar elómdor ókkol accíl, beggúnor bada haçi di felaiyé. Moiyuma boni giyói, ítara awaz di no faribó ar. Kiyá híin tará zane, Rohingya zedin balek óibo, hédin Rohingyaye Rohingyar hókolla awaz dibo. Hé thaimor mazé, awaz dibo ze thaimor mazé, te Rohingyar elómdar ókkol híin buk ói zaibó goi. Buk ói zaibó illa ki gorí felaiyé, beggúnor nationality loi felaiyé, tarare ki deháiye, uhuda deháiye, toré MP banaiyum, toré yián elaka enda gorí diyum, héen teén gorí aste aste tara dhoóñr gún loi felaiyé. Dhoóñr gún loi zaiba, cóñço gún loiyé, cóñço gún loi baade ziín elómor mazé, elómdar ekkana ekkana uçér híinoré de asé foicá gorí di tarare uzu gorí felaiyé. Ar kessúre de asé zerfoin terfoin di tarare uzu gorí felaiyé. Ar kessú rawata mawata aiccé. Fara híinoré, hédin nai abbiya, rawata híinoré hoódde hondilla tuáñra MBC lo, koumoré MBC ola bano, zodi no faró de tuáñrar fukata ham zaibó goi. Te íte zaiyóre eçé Rohingya koum de úñciyar ói giyé goi. Íte zaiyóre hoódde añára hoódde nai no farir. Hoódde no farile tor egna uctí nai. Hoódde asé. Híinottún, híinottú lo. Híinoré loi felaiyé. Saf gorí hótom gorí felaiyé né. Héçe Rohingya koumolla ham goríbo de manúic nai, refugee mazé. Onorá Rohingya koumolla ham gorér, ham gorér hoódde no né. Híin beggún nai asé. MBC ola. Te hétolla híinoré sáit goríbolla añára bicí awaz di de yíanolla. Ó mor báiyain, añára aijjó no buzír. 14 gán town loi felaiyé Moge, héen hoi awaz doddiya, híin wallahil azim, tuáñrattún aró obuz manúic ar nai. Tuáñrare Allaye elóm diyé, mogor obuz maincór bútore ar nai ar, Rohingyar bútore. Kiyá híyan, hotá híyanor mazé añárálla hoddúr nuksan asé. Iín báfa foribó to. To Bormaye to yián saádde na. Rohingya koumoré Borma adde Moge saádde, Rohingya koumoré nelai don. Baki Arkan hoóde yiánore Rakhine Prini banaiyóre Mogore tainansa banai tarare hókumot banai don. Te hotá híyan na. Te tuáñra de híyan amma tal dór. Tuáñra keéngorí Rohingya koumolla ham gorór, Rohingya koumolla discussion gorór. Hé, iín báfa foribó to. Bazi ókkol, húlus niyote, eklas niyote ham goró. Híin amma ajor asé. Eklas niyote awaz no dódde óile azab asé. Ekkán cóñçottu cóñçottu mukuro ham zodi goródde óile, bar bar goródde óile, híyan ba zaiyóre mukore tahrima ói zagói. Tahrima ói zagói, aste aste híyan boro ói zagói, kobir ói zagói. Héndilla héndilla zaite zaite ba uore zagói de diya. Te héndilla onora hoódde, falanaye, ki nam hoó, forda no lode inda hoór, falanaye inda hoór, dosanaye inda hoór, iín hodún hotá no hoiyó bái ain. Iín kessú no buzódde manúic tuáñra. Híyan hotá kiyólla hoiyé, hoór kiyólla híyan buza foribó to. Te hétolla iín kessú no. Iín beggún dalalor de asé, handan ókkol dalalottú foisá loi loi abas dedde manúic ókkol asé eçé. Iín kessú no haçibó, Allattú ziyán monce híyan óibo de. Te hétolla tuáñra añárattú ki gora foredde? Híyanor uore zo, híyanor uore discussing goró. Toi Mogore kiyólla uore tuli dór? Tuáñra ehón Mogore uore tuli dór de. Híinde Moge Bormaye diyóre ze, tarare i diyóre giyé de. Kiyá Mogor loiyé en hoibolla? Duniyaye en hoibolla? Duniyaye ehón zodi Mogore zodi hókumot banai dile Borma kúci. Iín hodún dherama dahádde bái ain. Marer dórer. Te engala gorór hán na kene? Kiyólla koumore de asé, obuz koum hodún, gumró ói giyé de koum hodúnore, oinno oinno buz dór. Te hétolla, ar noile Arkan hoóde yíanor mazé bák ói zai foribó, saidde hálot loiyóre, ar noile fura hók, fura right, Ruáingga hoóde íba Ruáingga thérensa buli hoiyóre mani lowa foribó. Eddúrot aiccí diya. Eçé bútore ekká ekká edún kiyólla kahani ókkol añárar demak